Manusia wote ambao waliorisha yote ndio ndio walisohona na hapo kwa mkimu. Raisa waliba tuba hapo kwa mkimu. Zote ndio ndio nafari ndio tunali Yesu Kristo sema. Ndio kwa wale fasinga baba na kwa kwa rara hari jibe. Ndio rakuna le ne kwa mkimu. Alivyo ndio zote ndio kali bicho la mwana na Yesu Kristo. Amen.
tsamaya ka pele modimo a tlhonolofatse ke batla dibidi di tsena ga di bule mosebetsi ke ya go tsenya hela ba le 4 di tsena hela ka pela ka go tlhokomana pele mo hela ba direla ba pela pele mo hela ba direla ba pela ke simole headquarters go la pele le mo go tsena go la pele le phala ya mo 4 you are going to go to the level 4. Huh? So level 4. I think that's been a lot. It's a similar headquarters in the
Oh
basa kama tajikufa banu msarna wa kirete gari kizeri mzambo yote wa salamu
Amen. Amen. Yo ko magia tarbaile. Le kola Psalm 150. Kana kanyo. Jehova lo bakeng modimo mo felong ga one ga boitshepo o bakeng mo phuthulogong ya thata ya one o bakeng ditiro tsa one tsa bonatla o bakeng ka fa bogolong jwa one jo bo gaisang o bakeng ka tumo ya lonaka o bakeng ka saletare le harepe o bakeng ka moropa le ka go bina o bakeng ka diletso tse di megala le ka ditlhaka o bakeng ka disembala tse di tumogolo o bakeng ka disembala tse di dumang ka lentswe le le kwa godimo a dilo tsotlhe fela tse di nang le mowa di bake Jehova bakang Jehova. Amen. Oh, Cambodia.
o tswalle le malatsi a supile go tswa modimo a letsatsi la bosupa go nna le taelo ya gore tsamaya o yo kgathana le dira tsa gago go tswa modimo ga le mo tseleng go nna le lentswe le le reng ra sebini se sengwe se nne le mantswe a sa se binang go tswa modimo reela sebini gore se bine go tswa modimo ga bantse ba bina ba ntse ba yang teng go etsagala gore merafe e batsogologatseng e nne yone e lwang ka bo yone go tswa modimo go etsagala gore o ne a itswaleletse a reeditse ditaelo tsa ga Jehova modimo merafe e motsogologalang ya lwa ka bo yone go tswa modimo babina se fela se se reng dintwa tse di phelelang ke tsa gago morena go tswa modimo le ga o ka nna mo diamong tse dintseng yang dintwa tse mo go tsone ga se tsa gago ke tsa ga Jehova go tswa modimo modimo a kgotso a tlhonofa go tswa modimo le go ba le mo le mo la ga ditirafalo go bo 25 le le buang ka dibini tsotlhe go tswa modimo batho ba ne ba tshwana hela ka neo ya bona go tswa modimo yo rutang a tshwana hela yo ruta go tswa modimo tsamaya le go sebeletsa bobini ja lona bo mme le bontate a re go dula mo kamelong ya rona go tswa modimo le ga o ka nna kotsi go le kae mo sefeleng ga o sena moya o modimo wa tshwana hela le thini hela e ntsi e kgopoloswang ke pelo go tswa modimo mosebetsi mongwe le mongwe o yang go o etsa wa modimo le ga o ka nna mopolifi le ga o ka nna kotsi e kae ya ledi mo trumpeteng ga o sena moya wa modimo wa go nna modumo hela go tswa modimo o mo ke dipina la sefela 7 dintwa tse re di phelelang ke tsa gao morena go tswa modimo le ga o ka nna mo diemong tse di bokete go le kae dintwa tse o di phelelang ke tsa ga Jehova ke ena a tsebang taolo ya seemo sotlhe se o leng mo go sone go tswa modimo ke laetse gore ke boloke sebaka go tswa modimo modimo a re fe maatla a reng go ithutang le go batla go itse dilo tse di molemo tsa ntlo ya ga Jehova go tswa modimo ga ke gola le rena ke bontate smartsne ba ntse ba le teng ba etsa mosebetsi go tswa modimo ke batla go mo fa 2 minutes a re tlanyetsanyetse ka mosebetsi wa maifi le boifi le bobini go tswa modimo ke a go bina se fela se se khutshwane hela gore ke mo emeletse go tswa modimo yaanong ke a go le mema gore re go se bina rotlhe ka moya gore le ene e re ga emelela a ka re ka tse ka moya le ditaba tse di loketseng gore a re di neye go tswa modimo a kere mesebetsi ya ga Jehova modimo ga e tshwane fela se se salang ke mesebetsi ya ga Jehova go tswa modimo a sa meme moya mo ganelelang wa go feila mo tseleng go tswa modimo o Hallelujah.
Tsamayang ka bobini. Lone o bona dibini ha di so tshebeletso ya Modimo ha e ka ke a kgona. Amen. Go tswa baratima. Amen. Ha go nna thata Bibele ya re tsa dikolo ga di theko tsa Jerusalema. Go tswa baratima. Ha di boala mosupa mabota awa. Go tswa bere ba. Ate mabota a tshwaretseng go tigwa ke dibini bana beso ba ratehang. Go tswa baratima. Mara re itsela go tlase. Ha re itse tirelo ya rona gore tsa go etsang. Go tswa baratima. Dibini ga di practice mo stage di tla di tukisitse di tlhomeletse. Go tswa baratima. Ha utlwa mtate sefela sa sebina sa na seminare. Ha di bina sefela sa na tsare ra go gamma tsare dintwa tsena tse di phelang ke tsa hao morena. Go tswa baratima. Ha o sule Jesu le rona re taswa empa ha o tshidile le rona re tatse. Go tswa baratima. Di bua ka dibini ha di phatakanya ditheko tsa go Jeriko ka lebaka la bobini jwa tsone. Go tswa baratima. Bara mamela lentse he re dibini tsena ha di atamela di re tshwana ya ka motho a le mongwe hela yo mogolo ya ka ya monnya yo monnya ja ka ya mogolo. Go tswa baratima. Bona o sena yo o tsebang yo rutwa ja ka morutswana yo rutwa ja ka morutswana. Ka go se mo tsamang ka bobini batho ba tsela go tlase. Go tswa baratima. Ka nako ya rona we very proud hara go bobini jwa rona. Go tswa baratima. Ka nako ya rona we very proud ka bobini jwa rona. Ba ga le no tshepisa mo dithong bobini jwa bone. Modimo a le segogatse. Ke redile ntate ona santse a dila go ipakanya go isa. Amen. Bale ke le go. Amen. Ka gore lo emang ke dumedisa mama. Amen. Ya se tse ke filo se ba ka sa go ema. Amen. Amen. Kana ne se batho ba. I wouldn't be where I am right now. Amen. Khotso baratima. Amen. So so bona ke ntse ke boa. A ke tsola ba ka ba ba boa. Khotso bele ba. Amen. A ke tsola ba ka ba ba boa ya ka nna. Ha ona ntse ke se ke ta ke bona. Ka bo ke ntse ke ta tlotso. Khotso baratima. Amen. Ke a le boga ka mogau mme maitso mme mamzimo. Khotso baratima. Ammogo le ntate mzimo le mme mamzimo. Bo mme mekhanike dina se fela mafatera re ka kene ke taba ke khutile.
Fanta. Yes. Jehova o bua le Moshe a re, laola bana ba Israele. Amen, amen. O go tafole. Amen. Ha ona ha tafole o wa ipolela. Hallelujah. A ke ra go le go le. Amen. A ke shuru. Amen. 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 Ke bile dikapelo khosara mokwaledi wa mogoditsane. Lefitiko 24 e bale ga yana. Jehova a bua le Moshe a re, laola bana ba Israele o re ba go leretse leokwane la motlhware lo lo sa pekwang lwa lesedi lo lo kgwebilweng lo lo tla tukisang lampa ka gane le tagane ka fa ntle ga sesiro sa thupo mo mogopeng wa bophegelo a
a rone o tla go baakanya maitsebo a go ya mosong fa pele ga Jehova ka metlha yotlhe e nne molao ka bosafeting go ya le dikokomana tsotlhe tsa rona a baakanye dilampa mo sekgomong se se sa pekwang sa dipone fa pele ga Jehova ka gale le ka
wa difilo o hokotsege ka lebaka la gore nna ga ke na lentswe le le ko godimo go tswa modimo a ke leboge modimo wa profita ke la babaletse gore mo tsatsi la gompieko re be re kgonna go tsena ka gare go ntuye e boitshepo kana ntlo ena ya thuto go tswa modimo ke ile mosebetsing wa dipone kana mosebetsi wa lebone le le thubelwang nna le wena gore ke gone re te re tsamaye mo leseding le se ha e bua mo lekwalong ya bua ka leokwane lwa mothwari le go temushe bua le Aroni a bua le bana ba Israele gore ba go leretse leokwane lwa mothwari lo lo sa pikwang mme le sethomo sa teng ga sa pikwa kgotso baratiwa re bua ka leokwane le le phepafaditsweng le le thatsitsweng gore ke gone le tle le tshube ka gare go batho gore ba bone mo go wena gore ditiro tsa gago di tle di bonagale ga pele ga batho le wena lesedi la gago le go ba fetola lesedi la gago le go dira gore le bone ba atamele ko modimong baratiwa a maikutlo a rona a bulege ha o di teng ka gare go ntuye o santse go akantse tse di konte lesedi lena le santse le shota mo maikutlong a gago gore le wena le tle le phatsime Thomas
ka letsatsi le ka gare go bosigo ja ka nakong ga re na re ikatameditse go a go tsana ka gare go tempela ga Jehovha Modimo go a go tshuba le bone Jehovha Modimo a ya gore nara maatla a gore ka letsatsi le bone le go tshuba ka gare go maikutlo a bona le basadi batho bao ka letsatsi le gore ga le bona le la go tshuba ka gare go bone ga le na la go tsena ka gare go bone batho ba taba ya go fetoga Kgotsa Modimo ka lebaka la gore e teng nako yeo ya re tsamaelang go a gongwe e batlang gore monna le mosadi a ba tshotsa khenlarana
kgotsa Modimo batho ba le dingaetseng ke Jehova Modimo nna ke le mosebetsi wa go leboga ke wa go ta ke se tla ntsenya ha ke ya ko le bone ha ke ya ko le bone kota vese o Jehova makhota lena a phele go le bone
yona e ne sule ke rata go ta verse 23 na ke boma mo seleli boma Sena le mera